Kichai ding le, taona masa kichai chai le. Doctor Hekin a kona, tuni a aman akihouna dungjuia, tilkhouna phat aman ding ahin, chujou teng le, taochaina, ama phat kichai teng le, khat le khat kituhtuh a, taobolna. He Pa Pathen in thilpha sim joulou eibolpeh ho jeh a kipa thuseina le nam sunga houna cha jousen kilungkhat tah a Pathen na atoh khom theina diuva houna cha ho dinga taopehna chule tunia kikhom ho ijat ivei khat le khat kitaopehna hung hintin, amipi kituhtuh taona hi mipi round ahi theilou tah ahile, ikoma ikoma che kituhtuh diu, ahinla houna cha ho, pate ho hilanga tou ho sese hi, hilai muna kituhtuhna taona chu na, amun ong thotho hin. Mi pate ho, pastor, evangelist, houbung upa ho, ibon uva kituhtuh taona chu ina nei diu tujan a dinga. Hiche taochaina chu evangelist nu Ojapi Chinkholam in tujan program taochaina chu aman anei ding ahin. Chule phat ho jouse lhandohna Upa Mangneo in eineipi uvin tin, chule taona masa taochaina hi inneipu Pu Thangsei in taochaina inneipi diu ahin, tuhin phat ho jouse Pathen henga pehdohna Upa Mangneo Pakai min phat napeh ute. Phat ho jouse Pathen henga lhandohna nei u hite. Kakipah uve Pakai, hinna dam neipeh jeh uva, nathua kiloikhom thei a kaum u kakihet uvin, namin theng loupi sangtah in kahin thangvah uve. Tun hah phat na Pakai, nikho danga kona jong kana chepi u kana toh u jing a, adeh a tunia nalhacha ho nakengbul a taokhomna nilhah a, tunia jong nalhacha ho keu hilouva Pakai, nu le pa phatkhat jong nangin neihin puilutpeh uva, kin gon ho nei op khum tauvin tia hung kilhandoh soh keiya hatchungnung ka Pakai Nazareth Jesu mina nakom katao u ahi, mina nakom katao u ahi. Amen. Upa Mangneo chunga kipa thu seiyuvin, tuhin taona masa nei utin, hiche dingin Pathen thu hin itaonau kithopi dingin First Corinth bung 4 chang 20, 21 kahin sim ding ahi. First Corinth bung 4 chang 20, 21. Pathen gam chu thua hilouvin, Pathen gam chu thua hilouvin, thanei a ahi bouve. Nalung u iham, naheng uva mol kachoi a kahung ding ham, ngailut nei a, lungnem pua, lhagao a kahung ding ham? Hallelujah. Amen. Pathen gam chu seithom meimei a thua kichai ahipoi. Pathen lenggam chu power, thahatna ahi. Hallelujah. Amen. Hilai Paul in houbung mi ho koma chu, Corinth mi ho koma, mol a, naheng uva mol kachoi a kahung ding ham, ngailutna nei a, lungnem pua lhagao a kahung ding ham? Tunin Pathen in nam hijat jouse lah a hin, nam noinung pen, Kuki nampi Pakai in ngailutna nei bel tauve. Hallelujah. Amen. Akou chu houlhacha ho akouvin, chule nam lamkai ho nakouvin, haosa ho nakouvin. Aphat phat in, onem in jong nakouvin. Mol in jong kouvin tia thupeh aum ahi. Chule thisan chan geiya dinga, kouna dinga thupeh jong ana um nalai ahin. Ahile tunin Pathen in ngailutna jal a inampiu, ngailutna kapat in ngailutna kachai ding ahi, kipah in. Tunia inam u atup chan a Pathen in eikou diu hile tunia ichonna dungjuiya Pakai in eilethuh diu hile, tuni chan gei damna ichan lou diu ahi. Hijongle Pakai in ngailutna nei a, lungnem pua, lhagao a eikou uva, eivil jeh uvin Pa Pathen thangvah kit uvin. Amen. Hichea hin, ningkum December 5 a chun, lhagao gil ho kiphun nunungpen a chun, kalenggam u bei ding ahitai, kalenggam u. Shiva chun alenggam bei ding thu chu asei in, Satan ho kalenggam u bei ding ahi ti thu asei in, Tuni taonau kithopi ding mama in kachin sim kit katin. Joshua bung 6 athupi chun, Jericho khopi chim ati. Chang 15na a chun, ni sagi lhin ni in abonchauvin jingpi khovah vah in athousoh keiyun, abol ngai bang bang uvin khopi chu vel sagi vei avel uvin, akijot kimvel soh kit tauve. Hiche nikho seh seh a hi bou khopi chu sagi vei avel u ahije. Vel sagi avel lhin phat uvin thempu hon pengkul amut phat uvin, Joshua'n jong mipi jah a asei, hou uvin, hou uvin. Ijeh inem itile, hiche khopi hi Pakaiyin nangho napehsau ahitai. Abana 20na a chun sim leng. Hitia chun mipin abonchan ahou cheh uvin. Chule pengkul jong akimut tai. Pengkul gin ajah tah u jong chun ha hou hou in ahou uvin ahile, khopi kulpi chu achim lha jengin, akipha mat teh jeng tai. Chuin mipin akhopi chu ajon tou soh keiyun, mi ama ama maitoh cheh a jang pet in ajot lut in, hiti hin khopi ala tauve. Amen. Hallelujah. Amen. Pakaiyin Michael vantil mangcha a Jericho kulpi chu ana suhchim ahi. Thempu hon ipi abol uvem hilai a chun, kan simna a chun, thempu hon pengkul amut phat uvin. Hallelujah. Pakai lhacha hon nam sunga na um khalou, avel 50 le vel sagi lhinna, tujan a hi kituhtoh a taokhomna hi, alhinna hi. Tuni chan geiya hou lhacha, hilai muna taokhomna gelkhoh a hung jing ho chunga atumbeh Pakai min kipa thu kahin phong kit ahi. Ken tuhin Pakai min in ana ding ta diu tin. Jericho kulpi, tujan in jong ana housim kit u tin, Satan kulpi ana susim kit u tin, Satan kulpi kati a nangman Pakai Jesu min in sim hen nati diu na. Ken Pakai Jesu min in sim hen kati a le, Satan kulpi nati ji diu na. Jericho kulpi kati le, sim hen Pakai min in tia. Kei sei chu nangho nan le ji kin, nangho nan sei kin kan le ji di. Oh. Israel te Michael vantil kithopi sah a, Jericho kulpi suhchim sah pa Pathen thangvah in um hen. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Amen! Hallelujah! Jericho kulpi! Pakai Jesu min in! Jericho kulpi! Pakai Jesu min in! Satan kulpi! Sim hen! Sim hen! Sim hen! Satan kulpi! Hallelujah! Amen! Tuhin ibonchauvin, ibonchauvin, tunin tao chom bena bol kit u tin, ikoma chu tu ta diu tin sim taute. Sopite ho, tu chunga Pathen natoh hi kidang mong mong ahi. Koiman anei poi ati e, kiphonna thei. Hamboh ana mangchan Pathen in mihem manchah ding hetlou jeh in. Tu chungin vang Pakai manchah ding mi eipe tauve. Hallelujah. Pu Thangsei, asei tho pu nahin atoh tho in. Pakai achunga lunghei. Pakai achunga lunghei. Pu Thangsei le insung mite Pathen kiphonna mun. Hiche mun theng neite ahi. Angate ahi. Pu Thangsei le insung amou dingin achate achapan. Achanu ahin, chule atute ni ding taopi u te. Tunia nampi koi tan lou hi tao thei nau chu. Hilai muna ministry a um dan ho. Sound system a boipi ve naote ho. Security lo be a natoh hi, hallelujah. Tuna kul tu vin yin club te ho. Tuni chan geiya hilai muna kong chara lhagao mi ti kong thei nau hi. Amuna volunteer kipedoh ana tang ho si hi. Naote ho dingin hilai muna kimangcha jouse in taopi u te. Abana chun athupi pen Pakai. Israel te, tahsa Israel te chu, tahsa meikong, tahsa meilom in apui in. Eiho, lhagao Israel te vang chu, lhagao meikong in eipui uve, hallelujah. Ni 400 le ni 60 jeng. Lhagao meitih konga pang ho hi. Iti o chan um hita lom, hallelujah. Lhagao galvon a Pathen athum uva, ngailu tahsan a jung kho uva, hatah niseh a, lhagao meitih konga pang. Kon da kho hi, taona lamkai ho. Thusei lasa ho jouse, atao jouse, mimal insung dingin taopi ute. Hilai a ho jouse. Ajona in thupi pen Pathen hung kiphon lona, eivil lona u chu. Mi khat mi phatchomna dinga hung kahi poi. Hilai mun ho a ding bou a jong hung kahi poi ati. Evangelist nu, evangelist pu a ding bou a hung kahi poi. GMFDI ding bou a hung kahi poi. I nampi ding bou a hung kahi. Hallelujah. I nam sung uva, na tahsa sang uvin na lhagao u ka ngailu joi ati. Na tahsa sang uvin na lhagao u ka ngailu joi. Na gam u sangin jong na lhagao u ka dei joi ti Pakai. Lhagao mangthai ho khu gel u tin. Lhagao mangthai nam sung uva. Tuni nang le kei Pathen jal in hinna lekhabu a imin jilut nom tai. Jilut lou lai ho jilut na um a. I pului Abraham gam ding a lum a. Hinna lekhabu a Pakai amin ajilut pi bangin. I hinkho i sopi u le nao i nam sung uva. Hinna lekhabu a min jilut jouse. Lou lai ho jouse, jilut a um theina dingin na. Lunglut tah in Pakai koma, mitlhi pumin, lunggil tah in, lunggil mong mong in, lungna chang tah in, lunggil in, taona ana nei u tin, in neipu Thangsei taochaina anei ding e, tao tante. Ka kipah uve Pakai. Tujan na, nalhachate ngailutna neitah chulai muna keiho khat le khat kitaopi thei dinga neikoi jeh uva phat phat neipeh jeh uvin namin theng kathangvah. Nangman Pakai, gongtoh louna imacha natong ngaipoi. Lhagao matna ding, natohgon ho, nalhachaten kahung jui jing thei. Nangma hatna jal ahi bouve Pa. Keiho imacha Satan in suhchimit ding eigot lai in Pakai, nalungsetna kidang tah in mai kalban titen gal neisal pen gal. Koma kipa thu pen sei. Mai lama jong navantil ten neiyumpi jing ding thu neipeh nalai jeh uvin namin theng kathangvah e. He Pa, naphatna ho kasei chim poi. Nangailutna ho kasei chim poi Pa. Tuni lha hung jong, chulai muna hung ho, YouTube a hung ja ho ahi, nathu kaja ho hi ngailutna neitah khat le khat kakitilkhou jing theina diu tha neipe jou diuvin hatchungnung ka Pakai Jesu min in hung tao uve. Natao tante. Inneipu Pu Thangsei, ama lamkaina jingkah devotion hilai muna ministry member ho toh hin Bible sim jiuva, mi thabat sutsuna jingkah seh, akah le kei masang, akah le kei jou banga hin jingkah seh a taona ibukim lou ho toh hin, inaote ho, chate ho toh taokhomna nei jing uvin. Amaho sunga atum be in, tuni nampi in imu kha lou ding hin, kei chu le kache kamu jing kha nei jeh chun na. Jingkah seh a guitan lou hela, hilai muna devotion mang jing ahi ve. Kipa vetsahna mong mong khut bena neipiu te. Tuchung thilsoh hi Pakai Pu PSU, mi khat chunga kalung alhai a, bon hichan geiya na katoh ahile, na nampi chung din kalung lhai le ti chu. Ipi toh lou pi diu tam na. Amipa angsunga akitung jing in Pakai achunga lunglhai lheh jing. Keima eitahsan a galmun a jong, asamjang khat jong keiman katoh khahsah poi ti chu. Aphotchetna dinga koi ham, gal lamkai a nganse, Pu German. Akhaling meichang ahung leng chu vantil ten a control peh chu. Akimamu a, Pakai jal a kihuhdoh man e. Asamjang khat jong kul lou hin na. Pakai in chihna kapeh chu keima koma hung kile ding ahi tin. Tuchung Pathen in Doctor Hegin achihna ti ho Pakai hin amangcha e. Pathen akile tai. Pathen akou tum, amanchah tum, aman nom ho jouse Pathen in ajih nei a na. Tuchung in kei jong houlha chala neo pen nim pen hijongle Pathen in panna nanei poi, nampi dinga taona nanei ding ahi kati. Taona inei nei le. Taona keima lung natoh khau, nei suh lunglhai u photchetna keiman Ka nachapa chunga achan ding thil kakoi ho akihet tai. Hallelujah. Ajeh hung soh kei chu. Vele chun Pathen akou tu amanchah ho jouse a kona hi. Pathen in nampi u Pathen abohbut, aumpi dan, alunglhaina ho jouse chu musah dinga lam chom chom a hi, natoh chom chom cheh ho chu Pathen akou khom chu. Toh mun apeh hi. In tuni in, vannoi pumpi muthim salvah dinga mopohna lentah inei soh kei u hi. In tujan a hin, Doctor Hagin Pakai in achunga ana ngansena banga kitah tah a, aman keiman kahe nai ti lekhabu eiho dinga Torah ahitan na. Kuki nampi dinga Torah, Israel te dinga Torah ahi banga chu, keiman kahe nai hi Kuki nampi dinga i Torah u ahi chu. Pathen eipeh u Pathen lekhabu ahitan. Hallelujah. Amen. Hiche chu English version a ledoh dinga jong i member ho toh mi sagi lang toh kithouva aboipi jing u ahin. Amaho jong chu taona na geldoh utin. Tuni program hi tabanga kiseh lou chu. Na, houla chona ngei ngei a, taokhomna na kikou, ama na kikou hin aman kitup tah in tunin ginchat khel lamin. Nampi khohsahna jal in, revision bol ta goma, hatah hi tabanga, tohgon ahin gunna chunga jong hin, committee lampanga hi, hitabanga i gun diu ahi ti hilouvin, Pathen ama houpina dungjuiya, hitabanga man kitup tah in gundoh a, tunia manpha ilah na ding u le, online kiu hilouva, amun mong mong a ngai kate tia, hung kalsong ho chunga jong, atum pen Pakai min kipa thu isei kit uve. Kum khat a khatvei tabang bou, ibol jou nau hin tuni lha ho bang na. Tuni lha tabang hi phat hong thou ma hin, hijeh chun. Achom le asao le, ahilou tin phun pou den na. Lunglut tah in aman phat hin mang in tin na. Doctor Hagin angeina chu phat ahin man a ahile sao jep ji mong ahi. Ahivanga chu, lhagao toh kithoa, athu chu lunglut tah in nangai lou, nachim ding ma chu ahi na. Ajeh chu aman Pathen apehna dungjuiya, Pathen aw cheng toh vannoi thilsoh a suhto jia na. Learning, mit tah a mu a, tohkhah mong mong a, Thomas banga chu, katohkhah masang jing ti banga chu. Hoitah mai, aphotchetna ho, hoisel ahin peh tha ji hi. Hin lunglut tah in nangai utin, aman phat ahin lah chai chai le, kituhtoh a, taojona nanei khom diu ahi, tuhin, Pakai minin Doctor Hagin phat nape taute. Pakai phai. Pha jouse. Pha jouse. Pakai phai. Like a bit, please. Tuni lha phat hi Pathen in eigonpeh u phat ahi. Amantam jeh hi, asei jeh umlou ahin. Chuvang khom jouse jong Pathen in eihin puikhom u ahin. Thu hin sei ding u le, ibol ding jouse u hi Pathen in asah sah cha bou ijah uva, ihin sei diu ahi jeh chun, chihna ipoimo uve. Phat tam inei talou jeh u chun, achom in taona nei tapoi diuvin, changse in taona mang hi diuvin. Tuni lha program a dinga hi, kahung kigot jing lai in, mu theilou a, isuboi le lamcha chom chom a hiche program suboina ding le supelna dingin kisalel tampi um. Nangho taona jal le Pathen in ama thahatna jal a chulai eipui lhung ahin. Amen. Aphat chan jong kahung hung man poi, ajeh chu, ajeh um ahi. Sei lai katin, kahung hung tai. Eitinggo thaneina jouse chu ipal galkai uva chulai um ahi. Jeh hin. Bible chang mun li kahin sim ding, chujou phat ding le, aban ban a hin sei ding u. Tunia isei u hi, khonung teng le jong ivel vet vet ding u thil hung hi ding ahin. Ihet chen lou jong tampi ihet be ding u, ihet khah lou jong ihet ding u, ijah khah lou jong ijah ding u hi. Sei dinga chu Pathen in eisol ahin, thil bai ahipoi. Psalm number 126 na, tulai a kalungthim sukha mama ahin. Pakai in Zion asem pat a, akiledoh sah kit phat in, keiho jong mangnei ho bep kahiuve. Hichun kakam bembem in kanoi un, lei kileh pel in kipa thu kasei ui. Chuin mihon namtin vaipi lah a asei un, Pakaiyin thil loupi tahtah abolpeh tauve, atiuve. Eiho din Pakaiyin thil nasa tahtah abol in ikipah tauve. Mitlhi pumpuma muchi tuten kipah thanom in aga kilou uhen. Akap pumpuma muchi tu ding po a vaikon chu achangpal kipoh in kipah thanom in inlam hin jon hen. Hiche hi kilebul la ahi, poetic word la ahin, amasa ding nukha. Mitlhi pumpuma taona, amanuva muchi atu jeh uva chu Pathen in kidang tah a aga musah phat uva kipah behseh uva mang nei dong u hi, atahsan lou hi Israel te chu Pathen in Zion asem phat tah jeh a. Tunia thilsoh jouse, gal le lou le hen lang Pakai min ahi. Eimi ho semphatna dinga thilsoh ngen ahi. Van le leiset kisem til laiya pat a Pathen in planning ana koisa. Pathen in ahin semphat thotho diu, ijat in imu hih diu vin, ijat in dem jong leu hen idem jou lou diu ahi. Tuni kha iche sei jou phat teng le, ilah a kile teng le tua kasei in ahin sei diu ahi. Phat chomkhat jou phat teng le, tua imitlhi sen u. Tuni hi mi 460 mitlhi puma itao nikho hi, Pakai nung hi. Vannoi a thil um phalou ahi, sopite ho. Guinness World Record ahi. Eihon record idel pouve. Hijongle Pathen pan ahi. Koima nam hitam in atao khapoi. Koima nam hitam in kavil khapoi. Aum phalou ngen ahi jeh chun, Bible a jong namu lou ding ahi. Hijeh a chu Pathen in atoh ding, eiho dinga gonpau ahin molso teng le chun, eiho jong kidang isah behseh uva, manglang atah hi ham u hin ti diu nikho hung lhung ding ahi. Hiche chule kam bembem a inui diu hi kipa jal a. Jat dang hon eihin hotchat ding u. Pathen in hiche nam mite a dingin thil thupi abolpeh tauve ati diu ahi. Amen. Chuteng le eiho ikipa ding u, Pakaiyin thil nasatah tah eibolpeh jeh uva. Tuchan eibolpeh u hi imacha hi nailou ahi. Hijeh chun Pathen lhagao in asei in, nikhat niteng le tuni khoa nakah a nataona hi nahin sim diu ahi ati chu. Praise the Lord. Jat dang ten nahin hotchat diu ahi ati hi. Sopite ho. Hijeh hin, hichu ana melchih diu ahi. Chu igel teng le kithase thei lou ahi. Kei chu tuni hi iti kah a phat che ham kahe lou ahi. Jan thum imu lou tabang a hi, tunia hi video ding ho kahin boipi a. Kaphat neisun a chu translation jong kabol a. Tia chu nasatah a hung kihambol ahi. Tua hi Pathen hatna eipeh jeh a gimlou kahi bouve. Tuni hung tia jong na kahin tua, tua kahung lhung peh ahi. Chuchu. Tua, nikhat niteng le inui diu kaga gel ji teng le chun, kathanom e sopite ho, nathanom ngai ahi, ajeh chu Pathen in atep ahi, aseisa ahi. Ilekhabu pa kisun ta ahi. Chuchu, seisao pong katin, abana isim diu khat aum kit e, Hebrew. Bible choi kon sim u ko, hin veu ko. Hebrew bung 11, chang 36. Hebrew a hi, khatna chu, kahin simdoh ding ahi, Hebrew bung, Rome te a sim masa ute. Rome bung 11, chang 33. Pathen chihna le hetna hao jeh athuh lheh jenge, avaihom athutan hetphah hoi ahipoi. Chule alampi ho holdoh thei hoi ahipoi. Ajeh chu Pakai lungthim chu koi ham ahe a? Chujongle lungthim pea ana pang a koi ham, koi ham Pakai advice bol thei ding atina ahi, English pao a khu. Alepeh kit dinga thilpha ana pe masa koi ham? Ajeh chu ama a kon le ama vanga, chule ama dinga thil jouse ana um ahi. Loupina jouse atonsot tonsot gei ama hi jing hen. Amen. Pathen chihna le hetna hao jeh hi athuh lheh jenge. Avaihom athutan hetphah hoi ahipoi. Chule alampi ho holdoh thei hoi ahipoi. Chu kithei ponte, Pathen chu kithei ponte ti diu ham sopite ho. Pathen hi eihon describe bol thei u ham, ana gel u bou. Hiche Bible bang a kihethei poi ti. Ajeh chu koi ham Pathen lungthim hi a. Chujongle, koi ham Pathen advice bol ding a, alungthim pi a koi ham. Aum poi sopite ho. Hebrew bung 2-na kan vet ding ahi, kan sei ding ahi tua hi. Hebrew bung 2-na hi ipi sei ham, phatah in ngai uvin sopite ho. Hijeh a chu, ithu jah chengse u hi, lunglut tah a igut cheh ding u ahi. Achuti loule, ajole, chuchenga kon chun kitolmang get u hite. Ngai kit uvin na. Ajeh chu ithu jah chengse u hi lunglut tah a igut cheh ding u ahi. Achuti loule, ajole, chuchenga kon chun kitolmang get u hite. Ijeh inem itile, phaten ngai uvo, vantil ho kama asei thu chu, dettah a, chule suhkhelna le thua nunlouna jouse man adol tah cheh asan uva ahile, huhhingna loupi hi nahsah mo leu hen, eihon iti isohcha ding u ham. Amen. Hiche huhhingna hi amasa a, ngai uvin, amasa a Pakai kama asei, ajahon eiho dinga apudet ahin, melchihna le thilmu kidang chule thilbol theina got tahtah toh thoa, alunggot tol tah a Lhagao Theng phatthei kihom a, chu Pathen in jong ahettohsah piu ahi. Huhhingna loupi hi nahsah mo leu hen, eiho iti sohcha ding u ham. Sopite ho, tuni khon Kuki Zo chate huhhingna chini hi nei uve, ipoimo uve. Hiche Bible a Pathen in, hiche hi Bible ati poi, Bible kiti hi, New Testament bou khu Bible kiti thei lou ahi, bi ati phat le ni, binary system, bicycle, keng ni nei jeh a, bicycle kiti hi, New Testament, Old Testament khu, bu ni hi jeh a Bible ati u ahi. Pathen in hiche Bible ati kha poi, hiche Pathen Lhagao chun. Kathu, vannoi kapeh kathu ati hi e. Vannoi kapeh kathu ati hi na. Vannoi apeh athu achom ahi, Kuki Zo chate apeh athu achom ahi. Ahivanga apeh jouse chu hichea kona, alah uva apeh a, ahap be ahi. Hiche toh kikal lou hi sopite ho. Ivang phat nau le ipi nau chu chu hi. Hijeh a chu hiche va hi, Pathen, akimin akisun poi, amihina jouse jong. Kasei tan, 1% jong ahing poi Pathen hi, ale dan dan chu hiche Bible describe abol jou lou ahi. Akimin ati na nasei khel ding ahi. Hinla, hiche Bible a hi huhhing channa vangam kaina ding hingset ahi. Vangam kaina dinga, hiche lekhabu a kisun hi, hingset ahi, lhagao huhhingna dinga. Hinla, Kuki Zo chate galjona dinga hiche hingset hi le Pathen in hung peh lou ding. Hiche hi thil mu ngai. Tahsa jong huhhing ngai u hi. Melmate tha chimit ding, suh chimit ding. Ago do tu chan dia go nalai u hi. Hichai ngai lou. It's ongoing process. Atup kiha thilse cheu hi. Ipi jeh a machal thei lou ham ti chu Israel in het dem ahi. Thumakai a kahin sei, sopite ho. Hijeh chun hekhel pou hite. Thil ni um hi hejing jeng u hite. Thil ni um chu kasang kasei tai. Phat dang le isei kit diu ahi. Tun, khat kahin sim kit ding ahi. Number, Bible chu hoi sim uvin lang. Hiche kasei hoi nen melchih ding u, ajole video kahin hap phat le, ipi kasei na nahet diu ahi. Number bung 22-na, ana veu uvo. Bung 22-na. Balaam thu ahi, ahin, kahin sei ding ahi. Number bung 22, chang 31, ipi asei em. Chutah chun Pakaiyin Balaam mit akihah peh pai in ahile, aman jong lampi laiya Pakai vantil adin a, akhut a chemjam sadohsa, akidoppi chu amudoh tan ahi. Chuphat in ama jong akun in, tol a abohkhup in, alhun, amai asulut jenge. Akhut a chemjam sadohsa a, akidop chu amudoh tan ahi. Balaam in gao pan amu ahi. Hiche chu nahe uvo, tua het diu chu, vantil chemjam koi chu namelchih uva. Tunia isei diu hi, please, somebody on the computer, please. Amen. Amen, amen. Pathen in eihung pil diu ahi. Pathen hing kiti chu chuti ding ahi. Nabol thilbol ngaito jouse hi, ipoimo jong hi, nahi. Pathen vahchoi lum hen. Ei ngailu na ngailu ve. Tuchan a ikihil nau chu, kum 100 Christian hina ikihil nau chu, ile itao ding u, petition ipeh peh jeng ding u, iti phat ding le answer imu kihe ji lou. Ali si siam siam ding u, tun vang Pathen in apeh peh ding answer eipeh uvin. Kagam dingin tao tahih uvin, keiman kahe nai, keiman boipi nang iti, tuchan in aboipi e sopite ho. Amen. Keiho vang idam a dingin itao pouvin, chang a dingin jong itao pouve. Pathen in nangho kisutup masa uvin, chuteng le gal kathipsah ding ahi ti ahi. Imo tao tao pouve sopite ho, tao ding dan Pathen in eihil u ahi. Ivangpha uve. Pathen Pakai u lamto nai khut ana beng ute, kipah ute Pakai. Keima kahung tai. Tuni kahung vilna diu nikho keima kitepna hetsa dinga, Gabriel Vantilkei in solna hon nana lah pouvin. Ahinla keima kakitepna thon ngailou ahi jeh a, tuni kakitepna banga keima hung kahi. Ka ngailut jal a kahung vil nau, keima ngailutna hi tonsot a bei ti nei talou ding ngailutna ahi. Amen. Nangho ngailutna tonsotna mang lou ding keiman kakoipeh nahiuve. Nanam sunga ngailutna katun ding, hiche ngailutna nahon, ngailutna na natong thei tauvin. Atonsotna, keiman kakoi jing ding hiche nalungsung uva ngailutna chu ahi bouve. Amen. Na mihem lunggel u sang e, sep pha ve. Nangho nakisuhtheng u ngai, natahsa lunggel u sangin, nangho tahsa lunggel a chu keima neisuhto thei lou diu ahi. Tang khat na mang tin. Eima chang cheh kilhanna ana nei tin. Na tahsa lunggel u. Asang in na tahsa lunggel u pailha uvin lang. Na bonchauvin taona nei uvin lang, tahsa lunggel ho jouse sep pha uvin. Pakai anga kilhan utin taona khat ana nei ute. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Aphatai, amen nati ute. Kabonchauvin Jesu min in kahung tao khom uve. Amen. Tuni na kipana diu, leiset a jong, van gam a jong ka koipeh uvin. Keima lunglhaina mite nahi tauve. Van muna, van mite ho le van thilte hon keima eivahchoi uva, keima eithangvah banga nanghon jong keima lunglhaina ding nahol tauvin. Keima thangvah ding le keima neivahchoi jeh uvin, ka lunglhaina chate nahiuve. Tunin ngailutna jal a nangho kahung vil na hi, nangho tahsa mit le lunggel a ve ho dingin, kipalna le lhepna hi ding ahi. Lunggil tah a keima eitahsan ho dinga vang, hinna tuina tabang ahi bouve. Keima hinna tui kahin, hiche don chan chu, hiche tep kha chan chu, thi talou ding ahi. Amen. Hijeh chun keima hinna tuina kahi. Nanghon hiche tui chu nakitha louvin. Hiche chu keia kona hinna tui ahi, koi hile hiche hinna tui kithal ho, mi hampha nahiuve. Amen. Hiche kahung velna nikho ding jong keiman hettohsah dingin Gabriel kahin sol in, nangho tahsa mihem lunggel san jeh le, nangho tahsa mihem lunggel a nana boi jeh uvin, ana lap tei jongleu chun tunin Keima kakitepna thon ngailou. Keima aphat chan ngailutna jal in kahung vil nahi uve. Amen. Chinikho hettohsah dingin Gabriel kahin sol in. Eihin chinikho chu nahon nana lam tapouve. Ahin keiman kakitepna bang in kangailut chate vil a keima hung kahi. Nahon lungmonna le kipana kei a kon in nanei tauve. Keima nei vahchoi nau le nataona ho, ka van laltouna angsunga gimnamtui bangin ahung lhungin. Chuchu keiman mo in kakoi thei pon. Nakipana diu le kakitepna nachung uva kakoipeh nahi tauve. Keima nachung uva kakitepna ipi thon kha am? Atahsan ho, nachung uva ka vantil hon ka umpina ipi athon um kha ham? Nasam jong jong tong kha lou a, keiman ka umpi nau kakitepna ipi athon kha ham? Ka lhonpi nau le ka umpi nau nahon nakihet tauvin. Amen. Hijeh chun van muna vanmi ten eivahchoi bang uvin nahon jong neivahchoi thei tauvin. Hiche leiset mite mitmu in ngol hoitah in kilang jongleu chun, hiche leiset miten amu theilou, nalungsung uva kipana chu nanei tan. Hiche kipana nanei u jong chu amu thei pouve. Ajeh chu hiche kei a kona Vanlal touna tou hin jing a chungnungna Pathen u kei a kona kipana ahi. Nangho lungkhat a keima nei vahchoi teng ule, keima kipana pen ahi. Amen. Nangho a kona thil dang a keima nei lungpheisahna diu aumpon. Lungkhat tah a keima nei vahchoi teng ule, chuchu keima lungpheina pen nangho a kon ahi. Leiset miten agel phah lou le mu phah lou thuguh keiman nangho dinga kahin honpeh ding nahiuve. Nangho kei a kona kathisan a kalhatdoh kachate nahiuvin. Hiche leiset kana tundoh masanga, mihem kana sem masanga, hiche mihem in leiset achot masanga, kathisan a vannoi kalhatdoh masanga, nangho nam mite hi kadeilhensa ahitauve. Kaumpina le kavilna ding toubon keiman kana koisa ahitai. Anina, Anina, keiman koima nam chunga kabol khah lou, nangho nam mite chunga navelbit diu le nalhunpi diuvin kavantil theng ho kamangcha in, kakoipeh uvin. Kavantil theng ho jouse, nangho chunga kisaboi dingin keiman kana gontohsa ahitauve. Kavantil ho jouse mangcha a, keima tah in hitabanga kavil nam mite nangho bou nahiuve. Thumna a, Nanam pumpiu keiman kakou le kadeihen kachate nahiuvin. Nanam pumpiuva keiman kakou nahiuvin. Ahinla, hiche kakouna atahsan ho mi hampha nahiuvin. Ajeh chu atahsan hon, atahsanna a kona tonsot hinna agalkai theina ding le tonsot hinna anei theina diu keiman kamchang tah a leiset a damsunga kaphondoh peh a, kijah atahsan nam mite nahiuve. Nalungsung uva lungmonna le kipana keiman kakoipeh nahiuvin. Amen. Hiche chu atahsan lou hon anei thei pouvin. Amen. Hiche hi namdang ten hitobang lungmonna le kipana atahsan ho chunga lunggil a nakipah nau tobang namdang ten anei pouve. Atahsan lou ho kachate dingin hiche nikho ho hi lunghesohna le lungdonna ibouvin. Atahsan kachate ho dingin vang, keima loupi kiphonna ibouve. Nahon vang tunin nahe khan thei tauvin. Nangho lungneo hih uvin. Ajeh chu an gum ne a, nangma ding thei dinga dinmun lhung nahi tah jeh uvin. An gum ne nahi tauve. Nathohgimna le keima mina napatna ho jouseu khatcha athonin keiman nakoipui pouvinge. Namai tiu khantet sah jing uvin. Ajeh chu nanampi uva, hiche namai tiu tailou, adang nanampi u tungdoh thei umpoi. Amen. Keima tahsan na jal a nathohgimna ho, nathohna ho, keiman khatcha athonin koipeh ponge. Amen. Nangho dinga kipana kakoipeh, hiche leiset a bou hilou, tonsot a van mun a kakoipeh nahiuvin. Hiche nakipana u nikho ho chu nanai u ahitai. Pon pan jing uvin, pon tho jing uvin, hiche kipana nikho chu dala pang jing nahiuve. Hallelujah. Nangho kipana hi, hiche leiset miten mu thei pouvin. Nangho lungmonna nachan hi, nahon nakihet nauve. Hiche kipana chu dala, thei jing nahiuve. Anikho ahung lhun teng le, keima kom nalhun teng ule, napanlahna ho jouse adol cheh a keiman kakoipeh soh kei nahiuve. Lungkhat in jong nading thei tauve. Hiche leiset a nachan diu sanga, van mun a nachan diu sang jo keiman kakoipeh nahiuve. Atahsan ho, kakitepna phattheina nangho chunga bou koi pong katin. Natu nachate akhang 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 10 geiya phattheina kakitepna kakoipeh nahiuve. Tun jong atahsan ho lah hiche phattheina changpan jong chu naum tauve. Hijeh chun keima kana kitepna Keima kasohpa Jacob chunga phattheina kana kitepna ho jong khatcha thon pon. Tahsa phattheina kakitepna ho jouse mu thei nalhungin, nangho vang hiche Jacob phattheina kakitepna lhagao a phattheina chang ding nahiuvin. Ahinla lhagao bou hilou tahsa jong kaphattheina chan tha diu ahi. Ajeh chu keima hingjing na Pathen u, khang a khang a kakitepna thon nailou, na Pau hingjing Pathen kahi. Kei a kona phattheina nachan diu hi, hiche leiset tahsa phattheina bou a gel a, thanom jong naum nalai uve. Hinla keiman hiche leiset a phattheina nachan diu hi nangho chan dingin neo kasa in. Hiche leiset a gu hilouva, van muna jong kaphattheina nachan diu kagontopi nahi jo uve. Hiche leiset a gu nachan diu hi neo kasa e. Atahsan ho, keima mit kana, van mite ho toh kibanga kamu nahiuvin. Van mite, vantil theng hon aven banga, nangho jong vantil hon kibanga kamu uva vantil hon naven u ahi. Tunia lungkhat a, kathupeh banga tao a, lungkhat a chon ho anunnom nahiuve. Atonsot na kipana nangho chunga keiman kakoi e. Ajeh chu hiche vannoi kipana hipon. Kei a kona mang talou ding, hiche tonsot na hinna kipana chu nanei tauve. Ahin nangho lah a tunin, tahsan a kona kipailha le kipai jong naum uvin. Hinla, chuho jouse chu nabonchauva dinga keiman ijakai kagontopi nauve. Ahin nangho tahsan a tuhdana, tahsan a um jing ho dingin keiman cherub vantil kangahsah in, kapanpi jing nahiuve. Tunin nangho ahampha nahiuve. Hingjing hatchungnung Pathen, keima kiphonna nam mite nahi jeh in kipah uve. Hitabang hin koima nam kavil pon, vil jong vil pong katin. Ajeh chu atil a pat a keiman kana lhensa le kana gonsa ahi. Na melmateu jong tunin nahol lhenna dingin akigot nau. Akigong thei tapouvin. Ajeh chu atahsan ho chulai muna natao khom nau mei chu mai kala dingin thahatna napangin. Amahon jong hingjing Pathen in adinpi uve ti ahethei tauvin. Na chunga muthim lhangkhal keiman kahohpeh tauvin. Hiche muthim lhangkhal chu melmapa a kon ahin. Hiche chu amaho chunga achu tan. Nangho chunga chamna le kihetthemnan kalhunsah jingin, na melmate chunga hiche muthim lhangkhal chun na atongin, kitoh theilou le kihoutoh theilou bangin, amaho kah boinan aneilou tauve. Amaho akigotna bang chet uvin keiman achung uva kalhunsah in, kalechuhsah in. Nangho vang, keima neibel nau le, kahenga natao nau banga, kadonbutna, nangho chunga chamna le lungmonna kalensah ding ahibouve. Keima na nam sung u ka suhtup a, na nam sung uva nangma nangma ho tomun na che a jong keiman ka suhchil ding nahi ve. Keiman ka suhchil a, ka lhenchil a, na nampiu ka suhdam a, ka tundoh tah a sen vang, na chung uva ka velna le ka kiphonna tah pon tin. Ajeh chu keiman nangho suhchil masa lou le lhenchil masa louvin na nam u jong tung ponge. Nangho kah a na nam sung uva atah hilou a, alhen jouse keiman ka kailhah a. Atah a na kiphudet uva, kivaihom theina diuva keiman ka semphat uva, hiche ka tunna ding nikho chu ngah nahi bouve. Ajeh chu atah louvin keiman na ka tong thei pon. Na nam sung u atah a ka suhtup teng le keiman ngailutna ka lonsah a ka tundoh ding ahi. Tun nahon nahethei tauvin, na nam sung uva lungkhat a dinna ding le khat a lonkhomna ding ngaito in na machal jing thei tauvin. Hinlah na melmate uva dingin vang kitomona le kithechehna athu jingin. Ahin hicheho chu keima thupeh nahin uva ngailutna ka angsung nahin bel uva, na meiti khom jal uva, keiman hitiho chu ka machal sah jing ahi. Tun jong na mano jing uve. Na meitiu hi nahon tahsa mei tabangin nagel uvin ahipoi. Atonsot a mit thei lou ding le atonsot a keiya kona kong jing ding hiche mei chu ahi bouve. Keiman kami Israel te kana puidoh laiyin, sunin meilom in kapuiyin, jana meikong in kapuiyin, tunin nangho vang Tonsotna mit lou ding, kang sunga hiche gaomei tia panga thei jing nahiuve. Ahin hiche sun teng le meilom a kapuina ho sang chun tunia nanghon namei tiu hi tonsotna mit thei lou ding mei ahi. Hiche hin nanampiu semvah ding le nanampiu hin tungdoh ding chu ahi. Kami Israel te kana puidohna, kana pui galkaina mei chu, tua nangho kapuinau jong hiche mei chu ahibouve. Amen. Sun teng le meilom a kapui a, jan teng le meikong a kana pui a, hiche gamtep kana puilut banga chu, tuna nangho jong hiche mei a chu kapui ding nahiuvin. Nangho a dinga gamtep kateppehna puilut theina dinga, hiche mei natiu hi mit theilou namei tiu ahi. Kami Israel te hiche meikong a kana puilut tabanga nangho jong hiche meikong ma hi keiman nangho jong nagamtep u kalhunsah ding ahi. Amen. Ajeh chu keiman kami Israel te tahsa mu thei a kana pui a, tahsa mu thei mei a kana pui a, kana pui galkai banga chu tunia nangho hi lhagao mei a kapui a, hiche lhagao mei a chu kapui galkai ding nahiuve. Ajeh chu amaho tahsa kana lhen kamite ahiuvin. Nangho vang lhagao a kalhen kachate nahiuve. Hallelujah. Kami Israel te keiman tahsa le thisan a kalhen ahin. Kami ahi jeh uva keiman kalhen ahin tahsa a. Nangho vang kachate nahi jal uva lhagao a kalhen nahi uve. Tun nangho nahethei uvin. Amaho kana lhensa, tahsa le thisan a kana lhensa. Amaho dingin a Pathen u kahin. Ahin lhagao a kalhendoh kachate nangho dingin vang. Napau ngailutna hung vil jing, hing jing na Pathen u kahi. Kami Israel te jong keima eivel kamite ahiuvin. Hijeh chun naneuvin keiman ngailutna in gal in kakou cheh cheh uvin. Hinlah amahon vang kakouna akihet deh pouvin. Nahon vang hiche gal a ngailutna kakouna nakihet thei uvin. Ajeh chu nangho thisan a lhagao a kalhatdoh kachate nahiuve. Nanghon nakihet thei uvin. Amahon vang akihet thei naipouvin. Ahetna phat u hung lhung ding ahi nalai e. Nangho tahsan ho dinga keiman kathua kahoupi nau. Colosia 2 nasim lhau ngai. Colosia bung 2-na hin sim nge. Ajeh chu nangho le Laodicea a um ho chule tahsa a kamel mu lou lai ho chengse dinga keima nasatah a kakihabol hi heleu chun kalung ahi. Chutia chu alung u lhetpia lungmonga aum uva, ngailutna a akihen gom thei uva, hetchetna dimset gova chu ahoudoh thei uva, Pathen thugil Christa chu ahetdoh theina dingun, ama chu chihna le hetna gou jouse kisel ahi. Hiche hi koiman seithem a nahetlhah louna dinguva kasei ahi. Tahsa nalah uva kaum lou jeng vangin, lhagaovin kaume. Kipah tah in nachondih jiu le Christa natahsan det jiu kamu jinge. Chuti ahijeh chun nanghon Christa Jesu Pakai chu nalah bang u chun, ama jenga chon un, ama chun jungkho uvin, chule kisadoh un, chule naginchat nauva chun kiphutdoh un. Nakihil u bang chun hichea chun thangvahna dimin um un. Veuvin, koima chihgut lekha themna le duha hahna moh thua galhinga nakaimang louna dingun chingthei un. Hichun mihem thugouchin le vannoi leiset lekha jem bul tobang ahi, Christa tobang ahipoi, ajeh chu hichea chu Pathen hinna jouse chamkimna tahsa banga cheng ahi. Chule nangho hichea chu kisuchamkim nahiuve. Ama chu piput le thuneina jouse luchang ahi. Ama chu nangho khut a hilouva cheptan nahiu ahi. Tahsa phe sa chu ponsil pailhah banga kipailhah a Christa a cheptan nahiu ahitai. Nabaptize chan uva ama toh lhana kivui tha a nahitauve. Chuche baptize chan vang mama a chu athilhah a kona akaithou Pathen thilbol tahsan vanga ama toh kaithou tha um nahitauve. Chule suhkhelna le tahsa a cheptan louva thia nangho chu Pathen in thakhat tah a ama chutoh nahinsah thau ahitai. Aman ithemmona jouseu eingaidam u ahitai. Chule eitoudal uva, ichung uva batna lekha sut dan thua kisun chu anoimanga, thingpel a, thingkel a akhatbeh tha asuhbei ahitai. Chule piputna le thuneina jouse alelha a, hichengse chu thingpel a ajo a, amaho chengse chu kilangtah a avetsah ahitai. Chuti ahijeh chun an neh thua ahim, don thua ahim, kut nikho thua ahim, lhathah nikho thua ahim, chule cholngah ni thua ahim in, koiman nangho oimo dauhen. Hitiho jouse chu khonunga thudol lim ahibouve. Ahin tahsa chu Christa ahi. Ama lung kisaisah a chonnem le vantil le ho, houva nasan dingu tohphat man chu koima chommangsah hihel un. Atahsa lunga ahom kiuva kimoh choi sanga, athilmu a chengdan a, chule atahsa pumpi kihopna le agu kisuhtona a kikilmatto a Pathen khansah a, akhanna alungchang chu tuhdet lou ahi. Vannoi leiset lekha jem bul chu Christa toh nathi thapiu ahitah ahile, leiset hinna a hing nalai banga ibola dan thunoiya navao ham? Hichu tham hih, tep hih, tongkha hih, tiho hi. Hichengse chu imanchahna chunga mangthah jeng ahi. Hitiho chu mihem thuhil chom chom le thupeh ahi. Eima lungchama hou chonnem chule tahsa khoto louna thilbol a hichu chihna tia kivetsah chu ahi. Ahinla tahsa kitimna lama imacha danga hachoma ahipoi. Nahon nanampi uva keiman kahoupina, Labu 41. Nasim lhau ngai. Psalm number 41. Labu 41. Athupi, damtheina dinga taona. Mi vaicha khotopa chu anunnom ahi. Genthei nikho le Pakaiyin ama chu ahuhdoh teijin ahi. Hitobang mi chu Pakaiyin ahong jingin ahing hoije. Gamsunga ama chu mi nunnom akiti. Nangin ama chu amelmate kichepna dia napehdoh louhel ding ahi. Damlouva alupna jalkhun chung jenga jong Pakaiyin avah jingin, anat pat in jong nangin aveiset jouse nadam thengsah ji. Keiman kei din kasei, neidamsah teitei jin tin katauve. Kamelmaten eithangset man uvin aseiyun, itile thidoh a kiminphah lou ding ham atiuve. Mi khat tou eivea ahung jongle thuhom keu jing tampi aseisei jin, alungthima jou le nal a bol din eigon, alunga agel jouse chu apotdoh teng athethang soh jie. Eihotbol jouse kajet kavei a, aphisa lheh uvin, anatna kanat khoh chehna dingin jeng agel uve. Amahon thina thei mongin alhun den ahitai, alupna konin kithou kit tahih hel inte tin aseiuve. Kagol ngaitah achunga kakingaina pen in jong kaneh kachah nea pangpa geiyin keima douna dingin akhuto eilap khumkhum jengin ahi. Hijongle Pakai nangin neilungset in, hite ho kalethuh theina dingin neiphang dingin. Chutile kachunga nalunglhai in, kamelman eijou tapoi ti kahet ding ahi. Kalungdet jeh a nangman neiphoh ding ahitan, atonsot a dia na-angsunga neitousah ahitai. Pakai Israel Pathen chu tonsot tonsot geiyin nunnom hen. Amen. Chule Amen. Nangho atahsan ho kahoupina, kahoupina, kalhonpina, Timothy nina. Ni. Nasim lhau mai. Timothy nina bung 2. Sim nge, athupi Jesu Christa dia sepai pha. Chuti hijeh chun kacha, nangman Christa Jesu a uma lungsetna chun thilbol theina thahat neiyin umin. Chule, ahettoh tamtah angsunga keima kona najah chengse chu ginchat um miho chu pedoh in, amaho jong chun midang ho ahil thei diu ahi. Nangman Christa Jesu sepai phatah bangin ahahsa kathohgim hi neithohpin. Sepai galsat pat koima tu hinkhoa khankho ding gelnan akisunoh jipoi. Phasa a sepai a apansah pa lunglhaisah ding bou alung ahi. Chule golseh kitetna jenga jong khattouvin goljona dingin kihabolna ma jeng jongle dan ngaitah a abol loule lallukhuh akhuh jipoi. Lou bolmi natong gima chu agamga chang masapen ding don ahi. Kasei hi ipi ahi geltoh in, ajeh chu Pakai in imalam jousea lungthim napeh ding ahi. Kathuhil kipana thupha dungjuiya athilah a kona thoudoh kit David chilhah Jesu Christa chu geldoh jingjing in. Hiche kipana thupha jeh a chu keiman akhang gilou banga bulput geiya hesoh genthei kathoh ahi, ahivangin Pathen thu chu akihen tang deh poi. Hijeh a chu keiman lhenchom ho dinga, amaho Christa Jesu a um huhhingna chu achan thei uva tonsot loupina chutoh anei theina diuva hichengpi hi kathoh gim ahi. Hiche kasei hi ginchat umtah ahi, thina a ithiu le ahinna a jong ihin dingu. Athina a ithiu le ahinna a jong ihin dingu. Athoh chu ithohpiu le, avaipoh jong ipohpi dingu ahi. Eihon ama seilep leu hen, aman jong eiseilep dingu ahi. Eiho ginchatna bei ihiu le, ama chu ginchat umtah hijing ahi. Ajeh chu ama kiseilep theilou ahi. Nangman thu hicheng hi geldoh sah jingin, phatchomna beimoh thu pouva akinelbou tamlouna dingun, Pakai mitmu a hilsah jin, ajaho dinga mansuhna ahibouve. Nangma kipatep thim chang banga Pathen a kipehna dingin gunchun pon panin. Jachatna beihel natong mi hin, thutah thu chu jangkei chan mangchan, amavang Pathen jalouna ho seisetna moh thu meimei a konin kihei mangin. Ajeh chu chutobang deiho chu Pathen ngaisah mona lama chaltou cheh cheh ding ahiuve. Chule athu jong chun, Masimon ni, chule athu jong chun, Masimon nehkem banga, nehkem banga aneh diu ahi. Alah uva lha chu Hymenaeus le Philetus ahi lhon e. Amaho chu thutah lampia kona pet manga lam haiya ahiuvin, thokitna chu kichaisa ahitai atiuvin, mi kimkhat ginchatna alehei tauve. Ahinla Pathen kombul phudat tah chu ading jing nai. Achunga hiche thu hi kinama ahi, koi koi ama a ahi Pakai in ahenai. Chule koi hile Pakai min pana chu chonphat louna konin kikhin mang hen ti hi. Amavang inpi sunga khun sana le dangka bel jeng um ahipoi, thing le leibel jong aumin, hiche ho chu abang sahlut dol aumin, abang sahlut lou dol aume. Hichenga kona kithenso doh chu ama chu sahlut dol tah ahi. Akisutheng ahin, Pakai natonga lom tah ahin, chule thilpha bolna lam jousea dinga kigosa ahi. Nangma vang gol lhanlai lungtup lungngai a konin jamin, chule chonphatna tahsan ngailut lungmon, chule lungthengsel a Pakai henga tao ho toh pumkhat hina hicheng chu hadalin ahin, ngolkai le lungthim bei ho kinelna a hah ding nom hih hih ding, hichea kon chun kinahna asuh jin ahi. Nahe, Pakai soh chun doubol adol ahipoi. Chusanga chu mi jouse dinga nunnema, mi hilthema, lungdei hat ding, chule lungnema adou ho chu apuijang ding joh ahibouve. Chutia chu Pathen in ijemtia thutah hetna lama lungheina apeh khat le, ama lunggot lama lungheina apeh khat le, ama lunggot lama Diabol in gal hinga amatnau thangkol a kon chun kiteldoh thei khat unte. Keiman kathu a kahoupi nau, kathu chu tuhdet jing uvin, chuchun tonsotna napui jing ding ahibouve. Nangho mihem lunggel, lunggel sangtah neina umun. Ahinla keiho tahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Atahsan a hung ho mi hampha nahiuve. Amen. Ajeh chu hitobang hi aum kit talou ding, akhang akhang a jong um kit talou ding ahi. Amen. Khonung teng le ngaicha jong leu chun namu kit talou diu ahi jeh in. Ahung thei ho mi hampha nahiuve. Amen. Nangho kipana kakoipeh u hi, hiche leiset a bou hilou, van mun a jong kipana le tampi nachan diu ahi. Tahsan a hin bel ho mi hampha nahiuve. Akhang akhang a, natu nacha khang uva phattheina kakoipeh, tonsotna kakoipeh chang ding nahiuvin, mi hampha nahiuve. Hiche leiset a ding bou gel jong na um uve. Hiche leiset a bou hipon, van mun a nachan diu joh khu, nakipanau sang jo ding ahi bouve. Hijeh chun hiche leiset kasem til a pat hitobang a ho kabil lam kapon. Van miten jong avil uva, apanpi uva, keima hi vahchoi khompiu, koima nan dang jong aum kapon. Nangho vang mi hampha nahiuve. Ajeh chu chulai mun a keima nei vahchoi teng ule, nangho ho bou hipon, van miten jong navahchoi u jeh u ahi bouve. Galmun a jong nangho sanga tamjo kavantil te kakoipeh uvin. Hichea chun agalmi teu dinga nangho hi sakei pahkai tabang nahi bouve. Tao khom ho le, atahsan ho jouse, keima nei lunglhaisah jal un. Chuna taona mei ti ho, mai kal dingin thahatna na pangin. Hiche chun na galmi teu kichat sah ahi uve. Amitin nangho dou dingin hung kitol jongle, ka o ja a nangho lah a, keima ka o naja tauvin, hiche chu ka umpi jing nau vetsahna ahi. Koima chan, ima chan nalo thei pouvinte. Nachung uva gal dou ding itobang hung kigong jongle, amaho sanga thanei jo keiman nangho dinga kakoisa le katundoh pehsa nahi tabouve. Hiche thuguh nanghon nahethei tauvin, ahin, atahsan lou ho dingin hiche gal in nasim nalai uvin, hiche gal ahipon keiman kakouna nahi bouve. Houlhacha nangman nakitundoh ho, atahsan theilou ho dingin, keima douna le dehnan anei uvin. Hinla atahsan nangho dinga vang tahsa le lhagao a naphatthei channa diu, tonsotna nahinna diu joh ahi. Atahsan a, ka o ja nom a, hung nom, tunia nangho sanga achan lia tamjo ho. Amaho ding gelna in, jing nikho a pat a, ni thum ni le 12 le keima hung kit ding kahi. Ka o a kahung vel kit ding nahi ve. Hichu hettohsahna Gabriel hin sol talou a, keima kahung vel ding nahi tauve. Nachung uva chamna le lungmonna um jing tahen. Keima thi tange. Kicheh na mo? Tuin adang thuseina adang ima um louvin, Pathen henga kipa thuseina taokhomna khat nanei utin, Pathen thangvah khomna nanei ute. Taona nei ute. Hallelujah. Tonsot a kikhel kit neilou, ka Pa, jing ka Pathen u. Tujan in nachate hijat nalungsetna kidang tah a kachante ho seijou lou nakoma lunggil tah in kabonchauvin kipa thu kahin seikhom uvin. Eihoipu Nazareth Jesu minin kahung taokhom u ahi. Amen. Ahi, i kipa soh kei na mo. Aban pha, pedoh pei tange. Che, ho, chong. Go on, go on, la chu. Abu chu on. Check, check, check. Avel vel in eingailu uva, Hatchungnung Pathen, i Pau, hepa chu ahenga kipa thu avel vel in isei uve. Athupi akile sopite ho. Ibola phat kahin lah kit ham kati le, ka phat man uva a thil hung lhung ahi jeh a chu kasei chen ngai thil khat aume. Ajeh chu tuni kho in thil thum, thil thum ihet ding aume. Khatna chu Pathen in Pathen in tuni kho hi ibonchauva, tumasang jong chun asei tan, namel mel in kamelchih uve, napha ding mun kasempeh uve tiu hi. Kasei tan jong, cross punga jong chun, jet langa um chonsepa koma chun, tunia pat a paradise a keitoh umkhom ding nahi ati ahi. Pathen in asei le sei jeng ahi. Hiche hi asei sei nom hon, ale, pengthah ngai talou ham ati maithei ding ahi. Hinla, tuni kho in kalungthim a Pathen in eiseipeh in, tunia hung sese hi mi pengthah ngen ahive. Mi pengthah lou chu Pathen in angai lou ding ahi. Hinla tuni kho a kanam det nahiuve. Ko chang tah a vangam lut, ka gam a cheng ding nahi kati ho chu nangho nahiuve ti hi. Lou ho, vangam kai lou ding ati lou ahi sopite. Thu la koi tam jiuvin thusei ahi na. Ama che che bai. Chulai a hung thei chu Pathen lhangai thei, lhangai thei chu Pathen cha. Amen. Tina hi. Sopite ho, lungset tah in on tah in ko. Sei be ding um talou. Kahin sei ding chu point khat chu hi sopite ho. Pathen tuni kho ikinungle u le, vangam kai dinga Pathen in nam le na kamchang tah a phondoh mi ho chu hi, hichu kihet u. Chulai a ihung jeh u ahipoi. Chulai a hung ho jouse hi ahipoi. Ipengthah jeh uva ihung jeh uva chu Pathen in kamchang tah a kanam le tai ti. Chun, sopite ho, point khat, number 1. Number 2, Pathen in ahung vilna ding phat amasei ngai poi ti ho hi ijah mun ahi. Pastor te hilai lai jong asei ngam thil khat ahi. Chua Pathen hung vilna hi, Pathen ahatna thaneina le athilbol theina toh hung vil ahilou ahi. Ngailutna jal a hung vil ahi. Nungah le gollhang khat chu kingai phat ding le kimoh mumu lou ahi. Aphat atep kit uva, kitem hon a mun anom lai, ahoi lai kilhen hon a, aphat cheh a, alhung masa ding kichu hon ahi. Hijeh a chu Pathen in ni thum ni le kahung ding ati hi, ngailutna vilna hi, proof na hi sopite ho. Bible a chu hiche nikho le ati lou ahi. Ati a pangloi mihem aume. Tunin hetauvin Pathen eingailut jeh uva, ngailutna jal a anikho i-fix jeh u ahi. Number 2. Number thumna chu tunin ha program hi. Iti le, hiche phat lai tah chu Pathen lhagao hi nang ha. Gel lou thei lou hi. poisa. Thil hung hoi mo lung lung hilou. Thil chi dan jouse Pathen in divine plan, achung la kona monitor abol. Tuni a video iso diu chu ipi video ham nahet lou diu. Tuni a video kaso masanga chu Bible chang kasei jouse chu a video hung dungjuia chu simlhah kagot vanga kalungthim a abonin simlha masa ding kiti ahi. Hijeh a chu, chi kahung doh kona chu kajih doh a, Bible chang, bung ijat kasim jih doh am, koi ham ahe, bung portion li kasim doh. Na, kasim doh, Psalm number 126, chang 1 apat chang 3 le chang 5, Hebrew bung 2, chang 3na a, chuphat teng le Rom bung 11, chang 33, Number 22, chang 31. Chu jouse hi video kalhah na chu hung poimo ding ahi jeh a chu kasei. Chuphat le lim kahin vetsah khat jong chu thil dang khat hi kit e. Chuphat a topic kalut khat cheh chu ipi ham tia ahile, ka topic chu Lhagao gal Pathen in. Tuni kho video kahin so ding chu May 20 a houlhacha ho Pathen akou. Koubru pa hung masa a, asunga Robert chu avan khel, oi pon heti. Avan khel, amasapa chu hin silpeh in, number one. Avan akhel peh uva, anina chu, ibola bu nanehsah u ham, bu nehsah pa le kamang thei poi ati, avan akhel peh uva, complain ahin bol a room a. Hichea chu, na mi kou ho hung tai, chuna hung pot diu ham tile, kapot nom poi, kahoupi nom poi. Houkham ahi pouve tia kiphina, ahivang Jesu mina Pathen in houpi dinga nahin sol ahile iche diu. Ati phat a, na Pathen kanop kada eisol ahi. Atia, hung kijou toh a, chupa hi continuation hung che. Chi Koubru in chu ahin sei jing lai a chu, abana hi, Siva pa chu Pathen in ahin sol le, ahung lut dingin Pathen in ahin pui lhung tai ti chu. Ahin pui lhung a chu, athusei masat cheng chu ipi ham, alut masanga chu, Jesu minin Pathen in ahin sol a nahung lut ding, nangma chama nahung lut le, nahung ahile nahung lut thei lou ding. Jesu min a Pathen in ahin sol le, Jesu min lut in, tia. Evangelist teni na pula ni mapa hile, church hung lut a. Nom lou sasa hung lut a, kitom a. Main ar a ho mati a. Hindi pao hung pa masa. Na, chu, chilai a tom ma hi. Cha chu Hindi pao a, na tia, evangelist na hou tia. Gi a tiam ti. Pathen a kon nahi lou ahile, kinungle jeng in. Nahi jong nahi lou, nahi lou ahile katha jeng ding e tia, Pathen, na Pathen un. Na kalop kada in iphonsah e. Atia, akhup langa hung lum a, video a chu imu diu hin na. Akhup langa hung lum a, hitia chu hung kisurrender pai. Hitia chu Jesu mina, akhup chu ahin thapna dinga thu anpe hon le hung kitham a. Athah a hung lum a. Koubru pa hin kouvin ati a, pao le dingin ati a. Hindi pao a kihou a kona chu, Koubru pa chu, hung lut kit a, Siva in Koubru chu, seipi ho Hindi pao a seipi a, Koubru pan, eipao a hin ve. Koubru pa chu, Koubru a cheng ahin, Koubru noi chet a khu. Na, noi chet a khu, mol noi a khu, lam koma khu, Koubru hi kha hi tia khu. Siva khu Meitei hon ahou jing. Koubru hi Meitei ten line in ahou ahiu. Chilai hi um khom hon ahi. Thadou Kuki Literature Class 9 a chun asim bai le. Thing se lai ji he. Koubru mol a chun chu Thadou Kuki a kisim chu ipi ham tile mol chu a chun acham khat aumin, songlen khat aumin, aning a chun song neo cha cha, songlen pa chu lengpa touna dan lim a umin. Song neo cha cha in aum ko le, Koubru mol a um kit chu. Akoma chun tui li khat aumin, tui chu akang thei poi. Hiche Pathen jeh a chu Koubru a, neh le chah hoi a, athing le agam hing ahi. Tia hi, Thadou Kuki Literature a kisei chu. La, tola abul a chun, Siva ahou jiu ve, Siva lim akikoi. Tia, eiho lekhabu mama kisei. Na, hiche hi Pathen in eiholdoh sah ahi, kachapa PK kahinna kona, aman hung thah chet chet a, eihetsah ahi. Hiche chu video a hi hung kilang ding a chang bou pau chu hi. Chuphat le, ipi asei em Siva chun hung a chu, kei chu jan hi a ka gam langa kile kahi tai, hung talou dinga um kahi. Hijongle tuni khu hin na Pathen in, ka nop ka dai eipui, eisol kit e ati. Chea chu ka gam lang uva ti chu ipi ham nahet uvem? Siva chu hoiya cheng ham nahet uvem? Ahe he nahet uvem, nakhut tung uvo. Maharashtra. Maharashtra ti chu na, Maharashtra hoiya um ham ahe he. Prize kapeh ding ahi. Elephanta Cave, Mumbai, Arabian Sea Island khat. Kei chu 2014 October a ka ga che. 11 30 a ka che a, a camp tampi um chu. Chua chu Lord Ganesha ho jong, ama jong Shiva kihona camp ko. Asung i lut le thil hao me ti chu i feel jeng ahi, sei ding um lou. Camp tampi um ahi. Chuchu Prime Minister pan jong, chulai mun a khu, ahou jiuva, gift apeh jiuva, mun a camp ko la. Chuchu, achenna gam ahi. Hijeh a lim kahin tahdoh chu, hiche lim chu hi. Keima tah in ka ga che. Avel in 2018 in ka ga che kit. Vel ni le pen ta ka ga che. Ka ga gel a hi, Pathen in ipi chu sei nung sa ham. Pathen in ajouse nama het e na. Leiset kisem til lai a kona jong chu chi tin khoi na mu masa. Le pen ta ke keima tah in ka ga che, vel ni ka che. Chen proof. Shiva lim um e, lim jong chu ka so nom hi. Ka sei bou ka sei nai lou. Hiche seina dinga hi, hiche mun hi, Pathen in ka tao jing lai, ipi dinga, hiche pettah chu Pathen hung na him ti question in ka sei. Abana ka min pha hi khu Koubru pa hi chu. Koubru chu ipi hia, Shiva chu ipi hia, abana China lengpa min jong chu um ahi, amin chu ka sei doh nom ahi. Eiho Wushu God i tiu hi, amin dang ahi chu. Israel Pathen kiti tabang e Wushu God chu. Amin khat um ahi. Shangdi kiti chu. Lekhabu a ka suhdoh chu. Shiva kiti tabang. SHANGDI. Shangdi ti hung kiphong ahi. I lekhabu a kisuhdoh. Mi Pathen hi chu ti mo. Sut ta di lou hi chu ti kiveng alai hi chu. Chong sa na heu ti. Thu ka sei nom khat ahi. Hijongle Pathen ka lungthim a sei chu ipi ham ti ahile. Video i so bol pau chu Shiva le Koubru thusei, ho lhacha ho koma, athupi ho, asei dinga, aphondohsah video chu ahin, Pathen in vang, April 16 a, ahin sol uva kona 26 nia Shiva hung pan a, chua kona December 5, 2023 a chu. Hung nung hung talou dinga, thu apeh a, kei masang tah, keiho masang tah ahi. Date 5 nia nahon chilanga nanga u, keiho na sunga, chilai kiphonsah talou chu. 5 December a chu. Chua chu kichai hi chu thu asei ban lai ta. Ka tenggol nei nungpeh uvin, atia minute 5 sung kiphin ahi. Chua chu asei bep bep asei Pathen phal lou le thei lou ding tia chu kipang ahi. Achaina Pathen eipeh lou ding kahe asasa ka ipeh sia ka thu ahi. Ati. Hijongle ka gam langa ka che ding chu ka ngah le ding ka kipah e. Hinla langkhat a ka da behseh, ka power hung talou in, ka power in a Pathen na da da ding. Eiti in ka khut doh keu a ka kive ding in ka da e. Ati e. Chua chu, na gam langa ka gam a ka che chu ka kipah tho tho e. Ati jing lai lai chu vantil ni ahung e. Ati a. Anop a da. Kikaidoh jeng e. Mit a kimu thei talou e. Masanga chu, Jesu min in pot in kiti e. Na. Jesu min in Nikal. Hindi pao a sei khel khel ngai, i pao a kisol doh thei lou. Shiva in he di ta hi kiti. Shiva Hindi pao mama. प्रभु यीशु का नाम से जाओ kiti. Chuni lha chu kisei man talou, vantil ni hung e tia hile, abol doh jing, thip chet jeng ahitai chu. That is the end of Shiva and Koubru. Chua chu Pathen in, tia kona hung talou ding ahi ti chu, tuni lha i play go chu Pathen nom lou ahi, kasei lou. Pathen loupi hen? Amen. Asei chu asei hi jeng e, Pathen chu eihon ingol bol thei hipoi na. Tuni kho chu ihet them na diu, meaning chu, tuni ho lhacha ho kikou khom ahi jeh a chu, a message pa chu, Shiva Koubru in asei doh message ho thupi behseh a, tuni i gal u le, i nam damna diu le, i future hi, amaho khut a hi, lenpi tah um ahi pa hi, transformation a power, amaho khut a hi, vei gup jeng a kol a vei thum bou um hi. Hiche tah pa jong chu asei hi, vei thum kol, vei thum bou na um. Hiti hin, hethem leu hen, ho lhacha hon i nam sung u kikhel ding u chu tang le chun, gal thu kichai pai ding ahi pa hi kasei nom jeh a chu video ka play got ahin, hinla le video actors ho le participants ho chu Pathen in chila tu dinga phal ta. I hethem uva? Hijeh a chu, aphat cha, Koubru kiti ka min phat mo chet a chu. Na, Pathen vil na hung chet. Hethem uva? Informal, unpredicted. Tuni kho a kasei be nom chu, Pastor hen lang, ho lhacha hen lang. Tu masanga, Pathen aphat, ahung ding amasei ji poi. Bible a amasei ngai poi ti ho loi chun. Tuni lha amasei poi, ahung e. Kathang tauvin. Kasei mong mong chu tuni lha in Pathen chu sei masa lou in tuni lha in ahung e. Pathen in chulai thil kibol hi amu in, aphat chet chet in apoimo tung hin ahung e. Lhai ni le vang, tuni kho sanga valley, tuni kho hi polam dim lou mai thei hi. Lhai ni teng le dimset ding ahi, Pathen ngai soh kei uve. Lhai ni teng le chema tong ding i kichu diu ahi, tuni a ong e. Pathen chu chu ahi in, Pathen in, i bon uva i jao supa fellowship i hon ding khom nom asah jeh a chu nikho hin fix e. Ahi. Tahsa thusei a chu dating i chi diu ahi. Pathen toh dating i chi diu, fellowship i nei diu. Hiche chu nikho ki fix masa ji. Ne do bang? Tuna jinei samon. I het chu hi, chapang la hon hi jong le. I kingaipi khat toh nikho ki fix ji, phat ki fix ji. Chadon khom a kichi ji, kimo mo mo lou. I nop nop a, i dong man mui na kiva mo thei lou hi. Formalities um ahi. Kisei masa ji. Hijeh chun Pathen ngai kicha lai um diu hi. Hicheng hi sei katin, Pathen in ima jouse hi. Hiche video hi ka tao jing in Pakai. Athupi behseh in. O upload ka bol ham, ka bol lou ham, YouTube a ki question ka bol ahi. Ka lungthim a hin, upload bol ding chu second option in eikipe in, convince ka hi nai poi. Ajeh chu very sensitive ahi. Mi ho Pathen khat chu chilai a, abung vang tunga Hindi pao a pao di sa to na hilou. Ape ho dinga chun nak ti dan chu na. Hiche lekhabu jeng a jong hin, SH dot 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 kati hi. Respect kape hi. K dot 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 kati hi, ko bu ka sut to hi, ko bu pa. Ajeh chu message amaho thupi ahi poi na. Eiho dinga thu kisei pa thupi ja mi sut ngai khel khel lou hi. Wushu Pathen iti pa chu, Wushu Pathen ati le, English ten, we don't have God name Wushu ati chu. Ahivanga chu Sangdi, a kung fu fu, Wushu khu Sangdi na sem hi chu. Ahi kisei chu, Sangdi kiti hi, Sangdi ka he ti chu lai. Na, ka galut a hi, Evangelist Day ni hin, June 1 ni hi, 2023. Sun chang lai ta chu, hung kilhu ta chu. Ta chu, pao helou pao, Chinese pao hung pao ta chu. 30 minutes ka mo pen hon e ti chu. Evangelist ni. 30 minutes Chinese pao, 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 ti na. A chu, a China chu, ko bru, ko bru an ti ta chu. Chu pa chu. Ko bru an ti pa chu. Jesu min in ko bru pa lou ni. Ya command kipe a, che chu, ko bru pa chu nei pao. Ko bru pa hi, eiho gam a che nei dei pao hi. Now, there ahi. Ahoi territorial spirit kiti hi, chule ho lang isi, thil ho lang isi, strategic level a consideration, there are three categories of evil powers. Na, thil tampi hi ati le kha pua ngai. Na kisim doh. Ko bru pa jong kisom le ni ani. Ka loi doctor pa khat kisom le ni chu kang hisap le iti le mong mong le amat ni hi. Kidam hi. Ahivanga, ko bru pa chu, necroban bou in amung khat. Kimun sa chu. Ale, ale. Tengol khat kitu. Mu sao sao mai. Ale, ale ne. Drawing a bol hi. Ni khat ni teng an drawing ka tak se. Chi chu hi na. Hi na te. Peter Wagner in, amahon asei lou vai le, amahon asei lou chu hon kihe lou jing. Hi na te chu amaho thusim le, ahi nau chu amahon kisei diu mong ahi ti. Bible in, chu sei ka masa lou jia tama sut lou le. Bible a chu thusim le ki ham he poi. Hijongle, chilai a tampi kisu le. Na, eihon tampi he tau le. Ajeh chu, chilai video jong chun, mi khat pa chu over smart ta in, amin sei pon pa tin, chilai koma chun, a thap in, a ko in, noise ta in a chi na hi le. Chi gate a ko kal kala hi le, phalou ding hi, ngaidam hung kithu. Chilai video jong hung kiplay, play lou. Chilai hi campus a thupi dan ka sei nom ahi. Chilai hi, lhagao boh tampi del lou tau hin. Lhagao boh khat chu i het diu hin na, Beelzebub jong, phat teng le, legions, khat, legions kiti, hundreds go, thilha, mingol pa koma lhan ngol a, mingol pa chu Bible khang lai a chu, Jesu khang lai a chu, adel lou ahile, lutna ding ngol pa, boh cha ti, boh cha wan la a chu, lut a le, among the swines, they run down the steep and they went into the sea. Na, chu na ding ngol chu, thilha chu mong le le lou chu, umna ding, object sa le lou na. Eiho chu, ka pi tha, pi tha lou chu kham khat hung ta jong le, thilha na su khat ti chu chicken pass. Pi ji ham. Ijua, chemjam choi kati pa, Balaam kimusah pa chu chemjam choi, mi sa ding ahi ko sikim pa chu, chilai hi sipa in chung langa bena chemjam choi khat aum ahi ti hi. Kiti tua chu ma hi, akho a ka ve ngam poi, pa ti la lai hat pen ahi, keiho la a hat pen pa sanga jong hat jo ahi ti chu. A hat pen pa chu koi nahi sao bang. Lucifer ham iti ahi lama gal sat dinga Lucifer hi Pathen tabang a nei jo pa chu na. Azazel kiti pa chu nia ginchat chu. Chilanga David koma hung kipom pa chu na. Azazel hat pen he ti lou ham. Chuphat le Sangdi chun. Keiho Pathen hierarchy ka nei uvin, amahon hierarchy ti chu. Strategic level a khu na. Amahon Pathen ahiuvin, Shiva chu India po ding, China po ding chu Shangdi. Satan hi omnipotent hilou ahi, created being ahi. Sem Pathen in asem. Thuneina pe ama noicheh dinga koi ahi jeh a chu muntina um jou lou. Ama thukhel dinga territories kiti anga se delegate abol chu. Hijeh chun Shiva hi India le gam 17 chunga vaihom kahi tia. Shangdi chu Shiva sanga hat jo kahi. Shangdi chu chunglanga kona ijat channa nahi em tia kadoh uva ahile athum channa hi kahi ti chu. Ahile achungnung pen pa chu koi ham, amin nasei ding ham kati uva ahile, kasei ngam pouve. Kahe uve kati uva, Lucifer ahi kati uva le angai ngam lou. Kitum jeng. Aman asei chu, namu kha uvem kati le, kamu kha pouve. Ama jong mihem lah jeng lou ahi ti chu. A Pathen pa, a boss pa jong amu kha lou. Ahivangin Pathen in chibai hung pe na. Amen. Amen. Chu sang ha chu Michael Angel, chilai a um ahi. Kahou, kapao jing lai jong Michael jong kinei be ahi ti. Hijeh hin, ijat thilha kinodoh henlang hijongle, koimacha chomdoh a hiche campus sunga hi chapang khat jong angol ham kiti kha lou. Hiche campus a potdoh le bou kitha pa na tong ti. Chilai naicha pastor pa khat chu jan khovah imu lou a koi, amin sei pong kati. Katham ding e ati le tham e, jan khovah imu thei lou a koi. Hichan a hi Pathen in thup eibol uva, thil hijat isempeh tau na. Hijeh chun ijou a Hebrew bung 2 na isei tabang chu, hitabang sochatna hi inot thah uleh ipi so mong mong diu ham. How can we ignore this salvation, so great a salvation and this power na? Hitabang huhhingna hi not thah uva ikoi le ipi ti diu ham. Hiche hi gel lou thei lou, sopite ho na. Pathen lungthim he jou diu pouve, Rome a chun isei tau, bung 12:33 a chun. Chanin sei katin, Pastor pa, kahin pedoh in katin kakipah in, tuni khon video chu kiso talou ding ahi, itao ding u, Pathen in phat, iphat phat le, subtitle ikoi uva, video a, YouTube a upload ibol ding. Chuteng le, Pu Thangsa tuni khu a, ahilou le, Pu Bru Shiva chu ipi ahi ana dem ho chun video mu phat le chan chan ding. Kicheh cheh a mon man asei. Thu kisuhtho isei tho le, kicheh jou lou. Hinlah mi Pathen te chu kikhan chom ahi jeh a chu. Themkhat, kel kilai Pathen bol tauvin ati phat, ibol diu koima kichat lou. Amen. Pathen thu sei diu jong, Pathen pa, ahat jo koi tauve, koima kicha pou te sopite ho. Kal sa thong lai ho koima kicha hiuvin. Nangho sanga hat jo, tam jo vantil te um e. Tuni bol in, muntin jouse kiho tai, Pathen in eipui diu ahi. Amen. Seiu tin, chule khapu hi, apei ding ahitai, next edition pa hi man tam ding ahi, ti hi, alui pa toh, copy, page 100 kihap a man. Kisang sang lou hin tam lou cha um in, chi last ahitai. Mun dang dang a jong copy 10 10 dong hin mun pi te ta poi. I tham tia nanei lou va nanei khau le nakilah thei ve. Chi kalval ka pi pe dong ta lou ve ti kasei nom in. Kakipah e. Amen. Kipah pau ve. Hallelujah, thu ve sam ve. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Tuni lha chu Thuphon sunga um khalou thil um ahi. Hallelujah. Nikum May tarik 3 gal kipat a kona tuni chan geiya hitabang thuphon hi um khalou na. Um le um kit talou mai thei. Ajeh chu tuni lha hi, eiho kigotna na chung ahin na. Ahin Pathen Lhagao thilgon khat na chung ana um in. Hichu thuphon a phatah in asei tan, Gabriel vantil Pakai in thu hettohsah a asol chu. Evangelist ho, Pakai lhacha hon ana receive man lou tina ahi na. Ajeh chu, Baba chu vantil iti le bop ji ham ti chu kihe lou chu na. Phat jouse kihe jou kei lou ahi. Hilai kah chu. Hia nikho ani dan tunia eidil diu pa hi, Gabriel vantil ana sol a, Baba a kona Pakai in tuni nikho hi ana vil ding ho chu, ahetsah pa chu, insung mi hi ana lhacha te, ana receive man lou jeh uva chu na. Ini het lou ti thu ahi na. Ahinla Pakai in, aman receive man hilou Pathen akitepna banga, eingailut behseh jeh uva chu. Tunia Pakai in eihung vil u ahi. Hallelujah. Tunia hung kikhom ho hi Pakai hom isah chu na, ati chu. Chan li a tamjo na. Angainom a hung nom. Tunia kikhom ho khat bou ahi na. Achan dia damjo ho, amaho gelkhohna chu ti chu. Jinga kona ni thum lhing ni, varo teng le keima tah kahung del kit diu ahi tin. Hallelujah! Tunia thuphon mama update bol lou tin, thil thum aseina chu kit mong mong athah ben thah gel doh kit. Vannoi leiset kasem masanga, na, mihem kasem masanga, mihem in leiset alhom masanga. Mihem te leiset a keiman kahin sem masanga hi, leiset a kakoi masanga, chule kathisan thengtah keiman kalhetdoh masang uva jong na, keiman semtil a kona katohgon chu, nangho nam hi kanam lhen, kalhendoh sa nahitauve. Hallelujah. Adeh thuphon masa khat in asei tan, phongdoh masa leng, na engsetpi, na thangsetpi diu, tanval a na, na suse diu tam dia keima. Tunin kathu in jong kana sei masa poi. Tia Pakai in, tunia, kicheh tah in Pakai ama nam lhen mong mong ihiu hi. Pathen in semtil a kona, leiset a mihem ahin sem masanga kona Pathen in leiset a eikoi masang uva, vannoi chonset pumang Pathen kelngoi nou akiti bangin. Thuphon a isim a ahile, vannoi leiset kisem masanga akithatsa kelngoi nou ati chu. Kelngoi nou chu vannoi leiset kisem masanga akithatsa ahitai chu. Pathen tohgon a chu na anungsa chu. Hia tunia inampiu Pathen eivil diu hi Pakai in ama plan a hi tohgon a hi semtil a pat a anungsa. Hallelujah. Amen. Hiche tohgon avil ding pa hi tu khang hi a, napen kha kapen kha ahi. Pathen nam lhen hi jong lhen, khang som pat thei ajui ding chu, khang kipatna kapan kha ahi. Hallelujah. Atahsan ho chung bou eibou in, natu nachao khang som chan gei ti chu na. Phatthei channa dinga, nagui phatthei channa dinga, akipatna nei chu nang chu. Hiam phat dan dan u hi. Anina Pakai. Van mite bou keiman kavan thil kapeh e na. Koima nam kavan thil hoitah hi kavensah a, hitia kaumpi a, kapeh kha lou ahi chu. Hallelujah! Koi ni nan sina chun, kavantil te keima in naveng diuva, nagalsatpi diuva, thupu le dinga, chirup vantil te ho nao tah na keiman. Koima nam kapeh kha lou, nangho nam bou. Van mite toh kibanga kangai jeh uva chu, kavantil te ho kapeh nahiuve. Hallelujah. Pi behseh, pi behseh. Vantil khat chu nachoh le hita na, iti choh jou diu tam Pakai. Eingailut dan dan man bei in, avantil theng ho eipeh uve. Athumna, asei thupi pen a chun, Pakai. Lhagao a kalhep Israel te tunin keiman lhagao in kavil in, lhagao a keima in, kachate tia keima in kalhendoh nahitauve. Hallelujah. Amen. Nanam pumpiu hi kavil a kakou, kachate nahiuve. Atahsan ho mi hampha nahiuve. Amen. Iti hampha hiu tam. Hichan thil thu chu Pathen in tuni a thuphon a kiltah eisei ti pau chu na. Jasu kei jong leu hen. Avel vel a ijat a kipau na hin na. Thil ko kai ba sei tin tu hin. Ibon uvin. Pakai min in ana ding ute. Idin sung uva, kipa thu khat kahin sei ding ahin. Doctor Hegin. Ama hin houdan chu keiho kana taokhom nau. Vel 50 le vel 70 lhinna hin tuni a hi. Lhalui lam chan gei in chun, abul a kon in neite in, tao jouse le hin, Pathen jal in neite in, coffee, chule donthei, napohdoh pi uvin, hiva kon in chun, Doctor Hegin, kit man kapeh ding ahi ati. Inei nu toh kihouto lhon in, Pathen jal a aman jong, asum neisun, apai neisun, houdan chu hilai mun a, taokhom a ngailutna in, lha ijat ham khat chu alhachat chu kahe tapouve. Cha eidonsah uvin, neh thei nehsah uvin. Tuni hin ama umlouna kipa thu kisei sei hin na. Tuni atum pen Pakai min kipa thu kahin phong uve. Insung Pathen le chen phatthei boh hen lang. Chujouvin ama in kakah kitai bol jou tapong in ti phat in. Evangelist Maboi te nupa, Evangelist Maboi in, eineipi nu Themthem in, kin kabol jom ding hi kajo chan, ati kit in. Tunia mi jong kikhom jong hi, tuni na cha jong hi, a-ong kit hon ahitan. Evangelist Maboi te nupa chunga Pakai min kipa thu iphong kit uve. Alang, ajole, chai don kit diu hin na. Chuche don nung a kile nung le nangma thu ahitan na. Tuni na cha jong ihin kit diu na. Thuphon miss khat umlou hian PS ahung lut chu, recording tabang kabol jin thil suh hoi na, koi koi iti mam ti pa hi. Tuni chu ama hi thuphon a bai kei na pi he ka. 8:25 chan ahung lhung pan e. Ajeh chu kikhetsah man lou chu na, ijeh chu kikho man lou hi. Aya koima khetsah man thei talou na. Ahin ajat jat ahung thei lut e. Pathen mipa, achunga Pu PS chunga kipa thu isei kit uvin. Tuni chan geiya thuphon sih le phatah a, kitup tah a, pan eilahpeh u Pakai lhachan u hin, chuna kipuna pa baba le hin, Evangelist Pu Dede hi, kong kham am ti dan dan na. Pakai lhatna pe in, Pakai kidang tah in amangcha jing in na. O thim sen eiphonpi uvin. Tuni lhan jong ama panlahna in Pakai o kichen a nei ti ijahsah tauvin na. Mi jouse ama panna kipang thei lou. Kin a kana chu nong ngai banga Pakai nong mong mong lou. A Bible tah bang eisimsah nom lou chu Pakai na bang. Akichai phat kisei thei kit na. Ahi sunga chu Evangelist aman chu aman kisei na hi. Aman akhel lou ama thu na. Hiche masang sea chu mihem kingailut a kipe son thei lou. Pathen in akamchang pung lou dinga. Kum 10 val Pakai lhacha kitah tah in toh jeh a chu. Nu Rem in asei. Evangelist nu hin akino lou ahi. Hallelujah. MCP thei lou pe chu. Kum 30 ministry ngailutna na atoh pana Pathen kiphong ahi. Kum 10 Pakai lhacha Evangelist nu akithopi jeh a chu. Thuphong dinga Pathen in angansei kit ta chu. Hitabanga Pakai manchah thei na. Malaya solchah ho, ana themgao ho, Elisha ho ana manchah banga. Tu eiho khanga ding, eiho nampi, houpi ding amanchah thei. Lhacha kitah inei jeh uvin, hallelujah. Ama ni sunga Pathen min kipa thu iphong kit uvin. Tu hin, kilanga ding sese pate ho, kitutu uvin katin na. Rebecca in inu hin kovin lang na, inu chalonna ding taona toh tuni lha pha ho jouse taochaina na. Inu nan nei ding hin, itaona ding u chun. Pathen in thilpha sim jou eibolpeh jeh in kipa thu sei u tin. A-o a eivil jeh in kipa thu sei u tin. Athupi pen chu houla cho tao khom ni koi jeh chun. Inam sung uva houla cho jouse. Tunia hilai a pate houla cho akitutu banga na. Kitutu a Pathen natoh khom theina ding uvin. Houla cho ho dinga itao ding u hi. Mipi jouse kitutu hi na. Ikom kom sea, bon kitutu jou hi, bu jou hi na. Ikom a che khat na ni be toh kitutu hi. Hiche chu, tuni lha a tao jona, taochaina chu. Evangelist nu in, idon diu cha toh lhandohna nei ding. Tujan a program u chaina hi ding ahi, Pakai in tao tao te. Kakipah uve Pakai, tujan nalungsetna kachan uva, nangailutna kachan uva, keiman kahe nai nati Pa. Thil jouse nangman nahe nai. Thil jouse nangman nahe nai, namusoh kei Pa. Sunlai nisa sanga jong vahjo Pathen. Nangma lunggel le keiho lunggel kibang pon. Keiho program le nangma program jong akibang pon. Tujan jong kaphatchet jeh uvin kakipah uve. Naloupina neimusah jeh uvin kakipah uve. O, thil jouse phat nangman nakoi ho jong kageldoh tha uvin lang kathangvah. Thi phat namin, pen phat namin, kap phat namin, nui phat namin, thingphu phat namin, aboldoh phat jong namin. Hiche bang chun tuni jan in jong Pakai, nathilgon loupi kachung uva nalhunsah jeh in hallelujah nang kathangvah. Mihing in nalunggel mal khat jong kaban phah lounau akilangin nang kathangvah. Neihung vil kit diu thuchang ho jeh jong nang kathangvah uve. Tuni jan in mihing kahiuve Pakai, keiho program kona kakhelnau kabolkhel nau neingaidam un lang, naloupina le nangma loupi kiphonna neipuikolnau le kakipah uve. Mailam hinkhoa napuihoina kangaicha uve. Kaphat a pat a pat achaichan dama neikoinau kipa thu kaseiuvin. Tuilum tuisa kakibol u, ansem ho jong phatthei bohna don jouse. Kang ni khan don um teng u jong le khat cha lhagao a neilhonpi a neiumpi uvin tin. Kaphat a dama kachai thei tah jeh un kipa thuseiyin thangvah in. Hatchungnung Pakai Jesu minin kahung tauve. Amen. Hallelujah. Viewers ho jouse, mangpha uvo. Mangpha taute.